prangse nang li tumhan kardom pachir iglo kardom pini isi alam ningarong mimi alam do lase nilita karjulong pen ke ningarong pekan lo di lapen isi alam dan marlitum akai inu vlog sa YouTube channel me atlo lase nilitum ta karjulong pen nilita karjulong pen ningarong pekan lo na ekosong ningarong pekan lo alang li la puson nam klar GP tag bot alang li aki hai inu vlog icon me atlo poke nilitum ta kido ke damata mi sen ano ninche parong pekan lo lase ado nilita tekan long menta ningarong pekan lo athe nilitum pamu bai ke thoma por amalom nilitum YouTube along dampen alangli jinu blog sa kai alangli ami thang mata lam class pilo nili YouTube channel metlo lasna itum nili family ki doan mate mane picture po ke doan ta nili video nang share bitha nili YouTube channel metlo alangli lam class pilo lapente isi ake hai klarbong good life alangli channel along ta nili tum langnam pe thek dam long lo la se non nili tum ta lam klar na chi pidun lo la se ning nang karong na je klang lo la se kaduga beta never give up lo ke claim ba ington rinot la pe nili ta channel ki milang la se nili ta never give up lo ke claim ba ington tilo kosong lo lalo alamang ke never give up lo temu yota chini hulo la se nili tum ta never give up lo nang tum ta never give up lo la son never give up a join si nang panta me nili tum ta me nang ni tum ta me chithang bom lo ington ti bom lo atha tum ke ington ko ki la hello la se never give up ington rino sopta nili tum ington tilo na se pamhet nili tum larung good life along ta nili tum langdam lo alang ni tum comments pidono alang ni panta never give up walang alang phani ni tum pilo lang ta claim anso se larung good life ta anso se claim bon thegi pari tum arnam hirjumi hang piblu na lapen ake hai jinu blogs ahi midani tum support na muni tum ki support ke nan solo don tum la la se never give up sopang na de lapen isi alam nangli klarbong good life nili message nang pidun nangli fan never give up nangli chithek long te la klar family vlogs bulute nili channel lo la nang nili channel anta nang subscribe ki pontha kangon pen nangli anta nili ta nang subscribe dun lo la se pinia video bang ai pading lapen isi lam ning honduk do thu lo la se parni se lom ta nili ta check dam pen lang dam pen lagala lom adung araya muni tumni ko hokta hoklo la lom adung araya muni tum se langli jinu vlog sa kai YouTube channel hack pilo la pen de piniar ni an ke langli arnam hirjumi alangli along ke doa joini se langli YouTube channel chelong lo la pen alangli aning chiparong lo la sili tum nang tum ta jinu family ki doan mate klason family ki doan ta ning chiparong nang sini pen ke alangli afrang ke kam ka chiyorun thek ji afan anju se arnam hirjumi hang pidun nang eli tum kadu ka beta la pen te never give up sono nalo never give up se ini video ke lapan se ington nang next le chitong na never give up lapen apu ne di ke channel abe happy ni ke channel dola se softa support na this support me person family alang liya channel hungriam ta la se never give up alang ni tanda patiro samanda never give up alo te kardo la se kardo no next le chitong na